É kumodé pessoal, nhos seja bem vindo a esse canal. Hoje nta trazeu novidade di Nito, certamente bu conxel ou não? Bu ta recorda des hit? Ela é nha queen, yeah. Ela é nha everything. Ela é nha mundo, kel ar ki N ta respira. Kel-li é tema Nha Mundu di Nito, múzika lansadu na 2020 ki até inda ta toka y tantu. Múzika ki, epá, agrada txeu korasons apaixonadu y pur es mutivu até inda e ta prevalese. Nito tene novu tema ki ta ben ku nomi di Nu Ta Vense. Nu ta vense, un dia nu ta vense na vida. Nu ta vense, un dia nu ta vense na vida. Dja N fika ku grasa di obi-l konplétu. La na kaza sertamenti nhos tanbê. Nton nhos fika atentu pamodi dia 8 ta sta dispunível na plataformas dijital. Nhos fika atentu pa nhos da play y partilha ao másimu. Nito dipôs di susésu di Nha Mundu é ka para di ben pa Kabu Verdi. Sima nu sabe é jóven talentu ki ta rizidi na Stadus Unidus di Amérika. Nton di tenpu pa la el ten vindu pa Kabu Verdi konstanti pa spetaklu. É ka toa ki el lansa kel múzika ki ta fla Dja N txiga. Gosi ki dja N txiga é sô alegria. Dja N txiga, ami dja N txiga. Es múzika ki ta ben na sikuénsia di Gana Bai. N tene gana, gana, gana bai Atxa nhos gana, gana, gana bai Konvivi ku nhos alan ta bai Es anu sa ta bai. Sertamenti txeu kabuverdianu ki sta na diáspora ten vontadi ben pa téra, ka simé mata sodadi di familiaris, di zona. Pesoal, nhos ben. Senpri ki nhos ten oportunidadi di txiga téra, nhos ben, pamodi li ki nhos alma ta diskansa, ka simé pa nhos rekupera enerjia i pa nhos volta pa labuta di stranjeru, ki nu sabe ma é ka nada fásil. Nton, Nito ten stadu ta aborda es tipu di tema na si múzika. Nu ta vense sima fla nhos esse novu tema ki ta prumeti ser hit tanbe, ou nou? N ta spera ma sin, nito susesu la. Pessoal, nhos da suporti pa es artista, ka si? Sima nhos sabe, é públiku ki ta faze artista ser grandi. Nton nhos apoia senpri ki nhos pode. One love.